Sakinleşin. Tamam mı? Yani okey, şimdi yaklaştıralım. Bu da şu anda yani en büyük korkusu görmüyor nerede olduğunu. Evet. Tamam mı? Kontrol sıfır yani. Okey, yani görüyor musunuz aradaki var? Zaten şey değil. Okey. Ya biraz buraya damardan geliyor. Daha şey yok şey. Ay ya öldüm, çok yoruldum. Böyle ya biraz hızlı ya, biraz daha da hızlı yolu yani yapamazsın zaten de. Özür dilerim senden korktuğum için. Ya tamam. Ya böyle bitmeli de yok yani. Yani Ya çok bak biraz güzel falan aldı. Hadi bak. Şimdi şey yap. Şu an çok daha yakınımda. Biraz daha bırakacağım, tamam mı? Ve nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Şu an dişlerimi hissediyorum. Dişlerini hissediyorum. Ellerimi, kollarımı. Ellerimi, her an kollarımı ısırabilir. her an ısırabilir. İki elinde yaklaştır mesela onun şeyine kafasına. Burada korkusunun üzerine gidiyoruz bak gördüğünüz gibi. Yani amaç korkmamasını sağlayıp da onu kandırmak değil. Aslında çok seviyorum ama yani işte ne yapayım? Ama ablam. Yaklaştıralım. Şimdi hatta okey. Okey. Şu ya, kafasını çevirelim ki. Ay Boris ben olur gözümü kapat. Ya amaç o zaten. Ya bakın. Şu anda fobisinin %70'i geçti. Olay o değil. O kadar değil de. Okey. Seninle beraber söyle. Bir dakika ama bir göreyim. Görme zaten olayı. Şu an Şu anda dişleriyle bacağımın arasında. ve her an Ay lütfen. Her an- Ay itiyorum onu ama Ay- çok üzülüyorum böyle yaptığım için gerçekten. kendine de kızıyorum. Ya kendime çok kızıyorum. Kendime çok Şu an öfkeliyim. ona zarar vereceğim ya çok korkuyorum. Ama ben söyle. Ama ben Yine de kendimi çok kendimi seviyorum. çok seviyorum. Çünkü zaten onu seviyorum. Çünkü zaten çok Ve seviyorum. kendimi affediyorum. Kendimi affediyorum. Ona gerçekten. zarar versen de Zarar bu versem de. içimdeki suçluluk Bu duygusunu içimdeki suçluluk ve duygusunu, öfkeyi tamamen tamamen serbest bırakıyorum. serbest bırakıyorum. Ve ona şu an zarar veriyor Ona olsam da, zarar veriyor olsam ona da, tekme atacak ona olsam tekme da, atacak olsam ona vuracak da, olsam da, vuracak olsam ben da, kendimi hala çok ben seviyorum. kendimi hala çok seviyorum. Kalbimdeki, karnımdaki, Kalbimdeki, beynimdeki beynimdeki, bu suçluluk duygusunu, bu suçluluk duygusunu, geri kalanını geri da kalanını da tamamen serbest tamamen bırakıyorum. serbest Ve bırakıyorum. kendimi hala çok seviyorum. Kendimi hala çok seviyorum. Tüm bedenimdeki Tüm bedenimdeki bu gerginliğin geri bu kalanını, gerginliğin geri kalanını, şu an kafasını hissetsem de, şu an kafasını kafasını hisset. hissediyorum zaten. Çok Kafası yakın dokun. bana. Dokunuyorum, kulaklarını tuttum ben. Tamam. Şey de. Ay, Ama ben yine de ama ben yine de bu korkunun bu korkunu, geri kalanını geri da kalanını da tamamen serbest bırakıyorum tamamen ben. serbest bırakıyorum. Ben zaten güvende zaten olduğum için, güvende olduğum beni için, ısırsa bile, beni ısırsa bile, eskiden beni kovalamış olsa bile, eskiden beni kovalamış bana olsa zarar bile, vermediği için, bana zarar vermediği bu için, korkunun geri kalanını da bu serbest korkunun geri bırakıyorum. kalanını da serbest bırakıyorum. Hissettiğim geri kalan. Ay lütfen bir dakika bir saniye. Şu an bu kafasını hissediyorum. Kafasını hissediyorum. hissediyorum. Ve şu an çenesini de hissediyorum. Çenesini hissediyorum. Ama ben bu durumu Allah. Ay ama ben bu durumu. tamamen, Allah'ım vallahi geliyor. Ay efendim bu durumu. ben bu durumu tamamen kabul ediyorum. Tamamıyla kabul ediyorum. Kalbim geri kalan Kalbimdeki korkuyla, korkuyu hepsini serbest bırakıyorum. hissettiğim bu geri kalan sıcak duyguyla serbest bırakıyorum. Duyguları da serbest bırakıyorum. Kalbimdeki, karnımdaki Karnımdaki bu geri kalan kalbimdeki duyguyla, bu korkuyu bu sıcaklığı da Ay tamamıyla tamamen serbest bırakıyorum. serbest bırakıyorum. Kalbimdeki geri kalan korkuyu Kalbimdeki geri kalan korkuyu her an geri dönüp elimi ağzına alacak olsa da elimi serbest ağzına bırakıyorum. alacak olsa da serbest bırakıyorum. Şu an elimi koparacak. Hayır. Şu an elimi koparacak. Yani üzerine gitmek gerekiyor yani, tamam mı? Ay daha Şu an fazla neyse. gitmeyelim Tamam. üzerine. Şu an elimi koparacak. Elimin yarısını koparabilir. Yarısını koparacak. Her yerimi dişleriyle, Her yerimi o sivri dişleriyle ısırabilir. Sivri dişleriyle Ama ben bu ısırabilir. durumu kabul ediyorum. Ama ben bu durumu kabul ediyorum. Hissettiğim geri kalan korkuyla, Hissettiğim geri kalan korkuyla elimi elimi ısıracak olsa da ısıracak olsa da tamamen serbest bırakıyorum. serbest bırakıyorum. Sıcak duygunu, Sıcak duygunu geri kalanını da geri serbest kalanını bırakıyorum. da serbest bırakıyorum. Hissettiğim geri kalan korkuyu da kalbimden, Hissettiğim geri kalan korkuyu da karnımdan, karnımdan. hissettiğim tüm yerlerden Hissettiğim tüm
Tamamen serbest bırakıyorum. Tamamen serbest bırakıyorum. Sağ elimi, Sağ elime. Sol elime. Sol elime. biraz sonra onun ağzının içinde hissedecek olsam Biraz da sonra onun ağzının içinde hissedecek olsam ben bu da. duygunun Ben bu duygunun. geri kalanını da serbest Geri bırakıyorum. kalanını da serbest Ellerimdeki, bırakıyorum. kollarımdaki, bacaklarımdaki Ellerimdeki, gerginliği, kollarımdaki, bacaklarımdaki gerginliği. geri kalanını da Geri kalanını bedenimden da serbest bırakıyorum. bedenimden serbest bırakıyorum. Ben- İnanmıyorum. Ya çok tatlı ya. Ay bir şey söyleyeceğim, şu köpeğe bir seans yapmak lazım ya. Hayvan ne olduğunu şaşırdım. Baksana kıyamam. Şizofren kadının tekrar önce bağırıyordu, sonra sevmeye başladı. Enteresan. Neredeyim ben? Neyin içindeyim? O alışkın mı? Biraz mesela şeyini şu an ne hissediyorsun? Şu an hiçbir şey hissetmiyorum. Seviyorum çok. Seviyorum bile o kadar Yani şu an şöyle ellerim de ağzımın içine değil. Yok. Ben bu arada hayatımda da ellemedim, onu söyleyeyim. Şöyle ellerim. Yani elliyormuşum demek gerçekten. Sizi bir alkışlamak Evet. Tamam, yani yeterli bu kadar. Ben zaten nereden nereye geldiğini anladınız. Kız biraz önce buraya kaçıyordu. Tamam mı? Yani evet. Yani kedi, köpek, yılan fark etmez ne olduğu yerden. Olay tamamıyla o andaki o duyguyu boşaltmak. Tamam mı? Okey, teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Yani Teşekkür ederim. böyle güzel. Ben böyle olduğunu bilmiyordum. Kedi yani Merve'nin köpek